Redento Arbizo, Ken Antonio Torres. Mula ilalain, dinto sardayan at taripatwe, nanuliway ang mabalik na iti apagdariman ket madadaen. Itno madadailen, tirok bus na ditno sumabli, ket iti santak na agkuri batengen, ay pinagmula ay asimayen. Kasati kayarikan, inilalain ang balasa, di mo liwanan ket di mo metsardayan, at taripatuen kinaiwanan. Lailalain, di mo sardayan at taripatuen, nanuliway ang mabalik na iti apagdariman ket madadaen. Itno madadailen, tiribus na ditno sumabli, ket iti santak na agkuri batengen, ket pinagmula ay asimpayen. Kastati kayarikan, inilalain ang balasa, di mo liwayan ket di mo metsardayan, at taripatuen Yaman kami, Apo Redento Ken Antonio.